Ultrasonic plus velocity dia jenar lu ASTM C 597 ya bono jenar lu tu ya jenar lu tu ya kailan gu follow lo biro jenar lu santai lu ya pare no tu ale kompresi kongre ya kompresi strong usan apa no tu ara balik sih jen tepak ka wave load eh tepak ka presi bana pane no ai jarak ma distance ai jarak ma sih dia wave speed bom buti biro jenar lu di kongre ka quality kau lah makau lah surau jenar lu pian bi sumpah apa no Ejema tu asanta buat luaraga, jenaruh di sekali dalam lume. Bila bising tu ye tepaga receiver, tepaga transmitter. No, dia usah jenaruh calibrate luaraga di leya, no leis 42.5 micron S sura usah lecire. No, eri usah lini jenaruh calibrate luaraga. No, dia usah lini uere cima jenaruh di seku uere cima di tu ye calibrate luaraga halipalar. Uwe palar cima di usah ni jenaruh sanjila cima tu ye cima di mana piara tambu asih rupi ni bulure. No. Aida zero zero pun ni boleh lura, bukan? Aida, jenaruh disa gumatong ini cima, jenaruh bal bal lupa lulus solusinya. Disa ke calibration go jenaruh cie boleh lura. Dua dibayar dua cie boleh, bukan? Misalnya cima jenaruh di tu ya di surface mana pun ni go jenaruh di cie ni netto boleh lura, na? Tu jenaruh santai cima di equipment ada lu dia lu barai. Nada gua desk ke butul le position senu jare. Nanti cuma mari aja, jenaruh di luar darah isanya solusinya, no tu akan zoom bebo, no tu ya, mana yang zoom bebo, no. Nanti kalau cuma mari aja, jenaruh di luar muka badi darah isanu meyabu, kuna ga konalu mu down, kona macam ni dia konalu hamil solusinya, jenaruh di luar isanu ya, no semi darah isanu ya, darah isanu ya solusinya di posisi mana, no semi darah solusinya di posisi, namun solusinya nanti kalau endarai, no safik selalu hamil gu, awak ni faham isanu meyabu solusinya, jenaruh selam mana biar tak kuda, jenaruh sambul sama solusinya, jenaruh di luar muka sambul lu deh, no. Ejen mana tuah bau cili esok jono dikerja di pungli time bebono. Abu ani depan kali mana wave kah lo lari, lo lari wave kah kongrik kupiah lari, piah lari biro jono ru. Di bawah masih ada berasi bah fan lari. Fan ejen mana tuah di wave ke velocity tuah cili. Kongrik ye daga kongrik daga kau ne solution tu ye cacingan nere velocity an nere. Mian mian ne bebono, jama cacingnya nere bebo. Okay, makau susu ni tuah dijara mah tuah pihak ni ada pihak ni tuah arrive time jara, bukan arrive time jara. Okay, crashy ke solusi ni, no tuah dilumiu pihak biro tuah, bukan crashu dilumiu crash detect dunia mu solusi ni tuah dilumiu sound tuah. Okay, crash yang ciri solusi ni tuah tu tulip, bukan itu tuah api ni pihak kupiah lelar, bukan. Error tuah cenderung guna senjir ni membawa, guna ka. Sanya ni membawa, jono ru masang ke cima ceri tu, mem pula di sini jono tau pula sanai mem. Sanai di cima jono ru tu ye, ya lade, jono plus velocity, mida pasakan, tambu buang muti biro, di kongre ya quality kau lama kau lama surau jono ru sumpah lu yar, bukan? Makuna itu lade kau ngah, abah lah lirang ngah, kena se mida pasakan atas solusi, nanti atas solusi di kongre ya kau ne, bukan? Elu mampu pene, jenaruh guna gadi, tahun orang cawa cawse nene, lirang aku kena sejare masurusi, good puna. Guna di pua question ni banyak ni sabi dah di awpain cini ya jenaruh am kau no. Asurusi jenaruh di cahpian sitten nene puna. Di question ni banyak jenaruh, question ni banyak surusi, tahun orang ngase nene, no tahun orang cawa cawse di jare masih ni asurusi no. Ada kuku lo era roshi nene puna. Guna kalau mahu cara mah, oh foreign material pada orang lah, dah mahu solution. Di kongreka, atau mah corruption ni, anak surau aku cenderu cilu yar, mana? Dah ada puwa, puwa ni very puwa, lama cinti tu abis, mana? Tuku ku rosi ni bi, ada cenderu aku faham sendiri lah, aku faham sendiri solution, aku faham sambut dalam lume, mana? Cenderu ASTM C 597 cenderu cila, mana? Aduh, ini tu. Atra plus velocity through concrete bana, di plus velocity bana, di concrete kupiah tu abis dah di velocity ya cenderu asam cah dapat dia bana. Di mana tu a cenderu propagation velocity or longitudinal strike wave, na through the concrete concrete kupiah tu abis dah cenderu wave follow lagi dia. Emat efek masih dia berasi bawa mudik dia arrive time bawa mudik dia cenderu pihon biru asam cah dapat dia, na. Tu a significance in use of uniform and related quality of the concrete to indicate the presence of white ishi dah la, namun lucian crack ishi ni dah la, naga affected or the crack berbeza. No, pihon biru guna gaya la dalam resep pemudik biru, jangan rasa crashing ni solusian di crack itu jangan rasa evil
evaluate ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ပြန်လဲစင်ကျင်သုံးသပ်လို့ရနိုင်ရတယ်ပေါ့နော်ဒီတူရဲ့ velocity ရပေါ့ဒီ equation လေးကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဒီလိုလေးလေးတွက်လို့ရတယ်နော်အဲ v = square root of e minus 1 minus micron နော်ပြီးရှင် rotan ဘိုးရဲ့ဒီ equation တိုင်းတွက်လို့ရတယ် e ဆိုတာက dynamic modular velocity ဒါ dynamic poisson ratio p တန်ဘိုးက density နော်ဒီ equation ရလဲကျွန်တော်တို့ကသူရဲ့ plus velocity တန်ဘိုးကိုကျွန်တော်တို့သုံးဖြတ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ခုနက apparatus မှာသူပြောတာကနော် apad or transducer ဆိုတာကျွန်တော်တို့က transmitter တစ်ဖက်ရှိတယ် receiver တစ်ဖက်ရှိတယ်တစ်ဖက်ကလွတ်တယ်ကျွန်တော်တို့တစ်ဖက်က receiver ပြန်ပြီးတော့ဖမ်းတယ်ပေါ့နော်ဒီပုံစံလေးပေါ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တစ်ဖက်က transducer transmission wave ကိုလွှတ်လိုက်တယ်တစ်ဖက်က receiver လွှတ်တယ်နော်ဒီကနေမှကျွန်တော်တို့လာဒါ monitorဒါ time measurement circuit time measurement circuit ရတဲ့ wave ကလွှတ်လိုက်တယ်ဒီဘက်ကိုရောက်အောင်သွားတယ်ဒီဘက်က receiver ကိုရောက်အောင်သွားတယ်ကြာချိန်ကြာတဲ့မှာဘလောက်ကြာတယ်ဆိုတာကိုသူကပြန်တွက်ပေးတာနော်ဒီဘက်က receiver ဒီဘက်က generator ဒီဘက်ကလွှတ်တယ်ဒီဘက်ကနေပြန်ဝင်လာတယ်အဲ့ဒီကြာချိန်ကိုယူပြီးတော့သူက display unit မှာကျွန်တော်တို့ပြန်ပြတယ်ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်ခုန calibration လုပ်ပြီးပို့လို့တယ်နော်အပေါ်ကကနာ equation တိုင်းတွက်ချင်တွက်လို့ရတယ်တွက်အဲ့လိုမှမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် calculation ရလဲကျွန်တော်တို့ဒီကောင်တွက်လို့ရတယ် v ကိုလိုချင်တဲ့ velocity ကိုလိုချင်တဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က lens ကိုဒီခုနကကျွန်တော်တို့အာဒီ transmitter နဲ့ receiver ကြားထဲမှာထားမယ် lens ကိုကျွန်တော်တိုင်းပို့လို့တယ် lens ကိုတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တိုင်းနဲ့စားတယ်နော် arrival တိုင်းနဲ့စားတယ်ဒါဒီလိုလဲတွက်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဆက်မှတခါတည်းပေါ်ပါတယ်နော် calculation အကြွေ calculation ရဆိုလို့ရှိရင်လဲဒီပုံစံတိုင်းတွက်လို့ရတယ်Ultrasonic test ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်ရပါမယ်ပေါ့နော် Ultrasonic plus velocity test ကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးကြရရှိတယ်ဆိုလို့ရှင်ဆွေးနွေးလို့ရပါတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် 597 နောက်နောက်ကြည့်ပါနော်ကျွန်တော်ဒီရလေးရတော့တပတ်ခါပြန်ပြောပြမယ်နော်။နည်းပြန်တပတ်ခါပေါ့။မိပေါင်းဆိုင်တဲ့အချိန်မှာမွေးချအနေငယ်ရှိနေရောရလာတဲ့ process ကမှန်လားဆိုတော့မွေးချ percent ဘယ်လောက်ထိခွင့်ပြုလို့ရလဲဆိုတာလေးပေါ့နော်။ကျွန်တော်ချက်ပြန်ကြည့်ပြမယ်။ကျွန်တော်ကဆိုဒီနေ့အတွက်ဆွေးနွေးမဲ့သူရှိရောမလားမသိဘူး။မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့သင်ခန်းစာကိုကျွန်တော်ဒီနေ့မှရက်လိုက်မယ်နော်။โอเคအဆုံးကျွန်တော်တို့ဒီနံပါတ်ရက်လိုက်မယ်เนาะအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် good night ပါเนาะ